Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Saludo! Mi ta sumamente kontentu ku bo a aseptá pa studia e seri titulá Revelashonnan di Speransa, Parti tres huntu ku mi. E tema ku nos lo trata awe ta titulá Revelashon su señalnan di mas grandi di fin di tempu. Den e señalnan di tempu ku Hesus a bin ta splika ku ta indiká e serkania di su regreso, el a bisa tambe ku lo bai tin plaganan. Den Mateo kapítulo 24 versíkulo 7 i Lukas kapítulo 21 versíkulo 11, Beibel ta bisa nos ku lo tin miseria i plaganan. Kiko ta un plaga? Plaga ta un malesa straño ku ta afektá sernan humano, matanan i tambe e medio ambiente. Nan por ta resultadonan di kousanan natural òf por wòrdu di trigger dor di ignoransia di sernan humano. Mateo kapítulo 24 ta bisa ku lo tin miseria i plaganan. E profesia aki ta kumpliendo rápidamente. Bo a yega di tende di pestisida kímiko riba matanan? E motibu dikon e kunukeronan ta pone pestesida riba e matanan ta pasó e malesanan ta kabando ku e matanan. Plaganan ta plama rápidamente na vários parti di mundu. Asta nos a konosé últimamente e Covid 19. Kada aña tin mas di un biyon kaso i mas di un miyon morto globalmente di malesanan transmití dor di insektonan, por ehèmpel malaria, dengue, gele koorts, schistosomiasis i tambe leishmaniasis. Organisashon Mundial di Salú na aña 2016 i resientemente 104 sientífiko ku a gana Premio Nobel plus mas ku 1500 sientífiko internashonal a firma un dokumentu titulá Atvertensia pa Humanidat. Nan a deklará, A keda nos no mas ku un òf algun dékadanan promé ku e chèns pa evitá e peligernan nobo ku awor nos ta konfrontá lo keda pèrdí i ku e prospektonan di humanidat lo disminuí. Tambe Hesus a bisa ku lo tin temblor. Mateo kapítulo 24 versíkulo 7 i Lukas kapítulo 21 versíkulo 11 ta bisa lo tin miseria, plaga i temblor na vários lugá. Ta wòrdu kalkulá ku aworakí mundu ta eksperensiando 50 temblor pa dia òf kasi 20,000 temblor pa aña. Ta wòrdu kalkulá ku for di komienso di e milenium nobo te aworakí tabatin mas di 8000 morto dor di temblornan i tsunaminan relashoná ku e temblornan. Hesus a sigui bisa den Lukas kapítulo 21 versíkulo 11, Lo tin temblor pisá i lo tin hamber grandi i plaga na diferente lugá. Kosnan teribel lo sosodé i lo tin señal grandi na shelu. E kambio den naturalesa lo revelá su mes den diferente forma, orkan, taifun, tornado, inundashon, I kandelanan lo manifestá nan mes rápidamente. Notisia ta yen di desaster ku ta afektando miónes. For di añanan 2001 bini ariba, tabatin míles di hende mas matá, lastimá, kitá for di lugá òf strobá finansieramente dor di kandelanan, inundashonnan, temporada di kalor ekstremo, erupshon volkániko, orkan, tornado òf sekura. E desasternan natural aki. ta señal di regreso di nos Señor. Henter tera ta sklama, O Hesus, bini pronto! Kurasonnan ta fayando dor di miedu i dor di warda riba e kosnan ku ta biniendo riba mundu. Bo a mira un oumento den e señalnan ku Hesus a bisa nos fo'i un prinsipio rònt di bo. Ora bo wak nos mundu awe, e ta mustra manera naturalesa ta kompletamente for di kòntròl. Pero na esnan di nos ku tin konfiansa den e Beibel ta kere ku esakinan ta señalnan ku ta mustra na Hesus su pronto binida. Ta pa e motibu aki mi ta kurashá bo, si bo tin pregunta tokante di e tema ku nos a presentá awe, por fabor, manda bo pregunta pa nos. Si bo tin petishon di orashon tambe, manda esaki pa nos pa asina nos por resa pa bo. Laga nos hasi un palabra di orashon. Señor Hesus, nos a komprondé ku e señalnan di tempu lo bira mas intenso segun bo binida ta aserká. Permití, Señor Hesus, ku den tur e kalamidatnan aki, nos konfiansa den Bo i nos speransa den Bo regreso por keda firme, sabiendo, Señor Dios, ku promé ku e lus bria riba nos, lo bini e skuridat sukú. Miéntras nos ta den skuridat, laga ku bo Palabra por keda manera un bela, manera un lampi den skuridat ku ta lusa nos te ora bo pasa nos dor di dje na e otro banda ku tin e lus briante. Danki, mi ta pidi bo ku bo ta skucha nos orashon, pordoná nos nos pikánan, ta loke nos ta pidi i gradisí den e poderoso nòmber di Señor Hesus. Amèn. Ku bon Dios por bendishoná bo i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia. Felicia. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan Den presente, bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí pa Germain Felicia. E buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa Kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje? Buska bo buki Destino Final.